Me mama kwa baba Big 2 TV. Me chia mahwefo nyina. Aye me amedi dwumade hu chia me frem Obapa Francisca. Sabre o Offinso Manhene na Wiafe Akenten a otoso miensa. Sabre o fra ntuma e wotintim mu na buse na fra ntuma wotintim a. Na sabre Offinso akuro no adampan. Na nanamo so ani ata kokkowa ye sabre de pokesie bi atutu edi sabre Offinso Palace Offinso ahemfie ho ne ye ne Dote-Yie ye wo akunim ne atitirifo asofofo ani umunim de ene nanamo ahemfo akese sabre ye twehye ha ye ne Dote-Yie enti no damase Offinso Manhene Big 2 TV achi de beto fom bia no ye be maso ante ye be mamani ehu ye domo pa me amedi dwumade hu chia me frem Obapa Francisca medamase ba gospels ayi eto fom ma obi fai ene abreme so ekura me wada horma oba ye de be ma ho ana ha ho enya oba nsi mo same akwalu kunsu ama ma kwa mo yaba oba no obi afa se ya ba so ma ye fi oba le show mo na chiu Offinso Manhene. Anahema. Dote-Yie Esramo. Wiafe Akenten Mediasi. Pesa ni bishop ha, ni bishop Sahudo. Anaroma Mefaha. Eye Ishanem. Bibia ye hebia ye nse ye na Sunday. Sede ide nidi emename no. Za ni besre na yesre asafo waha, security for waha. Na group da wodi amaye na yetumi edigren. Madaroma ifiti asie e onyame bia na me oba onyame nkonkron di mu. Amen. Eni di mu amwe nyina ya so nyina pra ye toa esimi so
Mini Owusori and Mka, Rade and Awaka. Your Jimmy Dins were Umbo Venamka. Ubia or Chassi and what you do in the Chassi, I think Rade. Sewa, Rade. It is a Chassi, say a woo, you were Rade. Yenji and a Christo, we are not Chassi Blue. Now I am a California program. Oya kubo ye da kwasha bia ni amode awunye mwa fo pa ametene kase bi fa yin manu so se je oya kubo entu adan ye oni pe mu oba bi pani so nyina everywhere ni wamu na owuo eni wo biom arewo no so ni e bia ni wo biom efi se kani ni o mani nyina twem. So, Mino California, Chili for the Otiasian. Let me win a share. It is a dada. Let me go only a Samado and Safwa. A brand of Ba, Nanedu. I will forward to an Yakupon Banini. None of Betiana Betnasi. Hallelujah. I don't for Mama Yentinasi. Yet, I will war and shall Nelson Resson Yakumba, the Radius used to wear also fell for moon, not just down in tea. You won't cry any day when it does so. Yes, catch and say, it's not some just in tea. Monso Betnas. Hallelujah. Offinso Manhene.
dɔm yɛ mama baba afei nana ne na ne dɔm tena sie mo bɛdwo mu anyɛ di ma yɛn Wiafe Akenten Otosumiensa Yawono Opepon Bosome Eda Idinkai Ewo Afi Apim Ahempon Edia Sensia Na Oye Offinso Eye Tutuase Ewo Rodadem Ewo Ene Ewo no Ne maame yo ba peni amokua so yesa friend no amadisu Oye Afuna Dishie Free Abongodia se Abusiam Ewo Offinso Na ne papa ene opening awasi twumasi ononso na oye Offinso antoa abusua edihie eye na Wiafe Akenten Otoso emiensen yabo no yetunidin ese abasiwate Nenso na yeta friend sa abasimensa yana na Wiafe Akenten Otoso miensa no ofa na nabuku no ye Offinso hene ena osuni mu no sha ase tete no se odihie na wabroku etreno senia yisi eka twene na yede kontom from edeka akai amamre yede ye twene so ekasa usia akai abakosem ene nano atesem ene niema efa akai amamre ho ne nia efa Wiafe Akenten na oye dishie na osaso ne na kwabebuku afum esaso koye ahayo nti odidi na kwabebuku echi za menti nanka oya detri ewo suku kromu osisa na Wiafe Akenten Otoso mienu eba ono bi dia akonya na osida bi no fasi na na school enunti omano ese sukuyase ewo Roman Catholic amofra esukua na ewo Offinso krodada saga na eko school no emu ena wo na su eto Catholic asorimu eno ena ma yetu ni dinse Anthony amenti dodo no na wonim ne se Anthony kwasimensa eye opepon ebusumi no afi apem ahempra donum ena nana ebo to school ewo state middle school wo Offinso grow from her na sani na eskufu nyina eye no na ewo ahimfe na so na onante form abonsini nan ena ori
woni ebe school esa so ko Offinso kuro dedem enu ena adroba fobi etise openyimpa wa hinkuru tomogo eni ni woni Samanda owo kwati ni ebu asuzongo na wo ya adroba fo 90 ohu emofra onanti free kuro dedem eba day school no mo go se mo free na kwanso na odomo ebu wonka mu e de wa ba asa de wonko Wiafe Akenten ma hempro bi no mo twi enu na no kokopre oku se on twaso no so e ma okọ kwapimam school a ewo epropon Wiafe na enam nsensebedia na eti na ahotre eba yemra CPP amanyoko ebefa Ghana abenga ewo Wiafe ma hempro bi no mo twi no mo no na ese atuni Westminster free school na yipensuma odi ni wofa echi eko free school esanse free school mo nti o chance ene obesua nsanuma enoti oni owura Offinso bills ana yefrene se kania ema obusia senia yesi terazo ewo edan mama yehwe senia na nyini mu ni adwuma ye ebo ye esanse na oye mesin na wosaka terazo ti na etumi edenensa edi edwini ebaba na wonya edwuma ewo tima edwuma na tima edwuma no ebeye edwuma na ne konto na oye niye enu echi Wiafe ma hempro bi osia mienu mu na RT Briscoe Limited efa na edwuma mu ema okoye edwuma wonyinayi ewa santima mu asema nso ene dukwa enso ewo mfimfi ema mfitemu ena setreshimai ene sabune ena ewo taadi nana eya Wiafe ma hempro bi oso emienu no mu nana Wiafe Akenten otosu mienu ehwe adwuma di ma no se oti oye store ewo Ghana Limited na ebeye wholesale department manager ewo Prempeh 2nd Street ewo Kumasi ojayi sa enyi Wiafe ma hempro bi otweme samu no nana enna kasa eyese oye ne dwuma nana ebeye tima contractor brana one na konta awonye be bibro ure desi edu eye eduma na ma na so ebeye tima eduma na oye eduma otu ne eduma din se Offinso Company Limited nana Anthony Bensa ebra obedi adie na wonya medi adie ene wo sha se osun Wiafe ene Akenten akonwen nti obo modern eye na family bia obetumi ekosi se ne na Wiafe Akenten otosu mienu enso ko ekura ewo Wiafe ma hempro aduanan ebi okro miensam ena be ma goso ensa endi na disre edi ko na no enten constress yamfa Wiafe Akenten akonya ema no entra so enunti obaye Offinso hini ewo yawada eye November etoso enai Wiafe ahempro edi okro miensa ena oso akoframu esuaye ewo otumfo nana asantihini enim eye edwada ewo November neda etoso emotwe nti nana ebedi adie nana bo mode eye se odi mpuntio eba Offinso mamu enunti ninyuma oyeye
bia no eye fensomai ena edin kan enu nti ɔhwɛ fensomai ene ne mpunchu ene ne nkoso na ɛbɔ mɔde hwɛ sɛ Offinso kuri obinya sɛ yɛbɛkum kotare na afei nso yɛsiesie kuri ama ayɛ fɛ enu nti abɛndi a wɔba na nagye ne fɛ so na wɔne wɔn ebom ɛyɛ adwuma obija Wiafe ene Akenten akonya ema akonya no mu eyi duru ewo na ne som a ode esom ye esom akonya ene fensoman na Wiafe Akenten wodi tumu ewo Ashanti Regional House of Chiefs ewo apem ahenkro de okro emiense no mu na esom eye eno beye Asanteman ananom esofo isanse Asantemansia na wo didwuma na ene bom aye Presiding bishops, so for nananom asoroma adafo nyina enano pay di enana Wiafe Akenten otoso miensa Offinso Manhene no adansi the Methodist Church ka eni di no adansi so onya diri yasa so ntomaden ya ibenya fia efi nyakopon edan a 1.6 ewo osoro da yenam owusoriye eni da so the Methodist Church Ghana nyina edi yenana Wiafe Akenten otoso miensa Offinso Manhene no adansi ewo efre konkon a nyakopon afre no abase omede na ho na beye Methodist ni 1998 no we Kristo ni dada no beye Methodist ni yamase na America na enam so penyi so efre no so penyi DK Mensa sade na so DK Mensa tie no woni nintem nipantem ayokofa na e kama pa to nam so na opetwe na oba Methodist aso oba ye no sabe pa no bi akonya no na enche so bi ebo amanana ma ni eka Methodist aso na no ma asoro no kwasem ni wodi na kuma nyina ne kra nyina na dwene nyina na hoodi nyina ene ne japade a wo esumo na ndwe dia odi ma asoro na so papa ekaka the Methodist womo ebutu kuma wo ye nyina ni nyina na ensaso ena ebae na yedi ho adanse won kurom se na ndwe die apega the Methodist asore apega circuits apega kumasi diocese apega Methodist asora ewo Ghana nyina uko the asora demo ha tazi ewo nyina nana de to asora ho e fi pepe nana omi apeti afi uko mission house wa ehisi se ya nana no aye no to ko na mo no de ko afi omosi that was conference for me e ho sikasem na nko afa echiche o ha chiche mu eduoso ati wa papa ade ba chi yes na de spread bag say e ko ma so no we e chere say o de ko ma so no we tese na na ka bon ho modi e wo sa kwa so afi en sorry wo mo modi wo fo ne wo kwase so na bo modena se obeboa na yesi wo ma soro da ne bi e de ama wo afi na de to en soro wo ko mo nyina se wo mo asase a enya ho krata wo nyina mo apamra na afi wo ne krata ma wo mo nsa no nte so e ma wo mo wo no yesa no
edi duma wo hye ho bo afei ye bada so a odi duma kese ana mete se so wo ga na nyina odi duma kese we bi ni se commanding force ase e ka be nu so mo fe nu mo duma men fellowship a wo da so mo mo 50 acres so mo fe nu mo duma ana bio de wo kana mem ha ai methodist o mo mo e kanai so mo fe nu mo duma ana kuma se da so girl ana so ma o mo 50 acres se no so o mo fa eni duma afei kamea se asofo ni nyina o mo obi apot ba ko se onfa ensida na onfa ehwe nasita na ye muhia wo ye ma asori emma no ne anwanwa edu aforobo so a ni be nya twe safre na kamiti so ye twe safre no Christmas ono ahye ne ma no de akọ asofo yi ho na o de achichere afei eduru bosomi ahase edisi ho de kwa afore a na sika na yie ni sika pito afei ko wo mo so bi edini na eno so na edisika e mo duro e de kwa wo afei wo a ankwa ko no yare no de hospital go mana na school fees no de ko na anafia afei sani me nya wo nyina na na ma ya sese won kokko na hye na na akwankyera won kokko na liti na odi se adwuma na asori eka we na de hye na kokko ni monyam se na na tight giga na ni papa na wo bi pia na na jọ tight na ye bosika na na tua no tight na wo bia na bi ka tse ya wo bi na ni ya fa tu na so kwa sorry the tight the kwa sorry the team that is there bit ma ka se wo musika se mo die na e fa bo mu fa na wo papa o bi de ba ya na e kwa sorry na etimi boa edisika boa ma tutu ya e na sorry e ko so afei na bi ne pronto homa asori ene asori medie ene ya president bishops no ya assistant bishops no ene asofo a omu tinyame dwuma nyina na bi na bo eto ho e ma obia e ba ho na ebi kwan e ma asofo se de be aka eto ti so o ka so nyina bom ya ba ko rafi etumi adiduma dina lati local council of churches na mike asofo ayi hu mo he enya mama dodona wo local council of churches ma yedi di pato ebe ma na so e ma na sa ti pe kase Panama Square a o de di na to so yedi ehye na enumonyam jehwa wo mo so e kakwa wo mo ti echire ho afei ohene beni endo obi na proto awia anajo anoka na lipa ewura efuo sei nyamisuno ewo na nemu ampa na le ba se na ba nyamisam papa to kan e kamia se anope bia ko se anope bia Methodist for ye ko ene na ko bonka ye esua ye kata na ye de nkyerɛkyerɛ no ko na yiri de ni nyina ate ho na afi yesua bibia wo so tia sɛ de adwuma na me ya hyɛ nsa no bitumi ayi da sɛ de ye wo na na fro waso ye ne tina wo na wutie ema wo man ene waso ene se okopa no gide okopa no wako wo man Yesu fraka no so ekoso se de o kan David wasam se
was so many years. Yakopo friend, and I connect. Maybe I let them go. And they did not get told. Yakopo Afro, Mome, Yakopo. Apia, what free a soya area, Pui, Abrana, Afena, one day a soya, Eddie Winimono, and so a good diplomat. Nana, your presami bishops, Dote-Yie or Bechamina. Most assistant bishops, Dote-Yie and one of Bechamina. As of 1.4, and then officials of Winina, Second Mass of Omoa and Omohena. As of Winina, Methodist are sorry organ in Jina. And then a Christ of 4, as soon as the office when Nana, Emma, Demifetti, Emma, Baba, but one me. Oh, and Nana, the ye, Ukiria Boyakopo, and Fowls. Amen. So, I don't feel the French and Geneva. Running for going to Mushra and Tumbo. You may assume who you want to actually. Now you young, said you was here to me by yesterday. Soon I mean, it was a flow for Kwame. I came to be on the moon. I saw some mercy or a Jasuni. I see. Kawe no Namia, Name Oba. Amen.
say, what you am for? What my young woman say? Christo, so ya dinina. And Tia Hana, I say, Yadawase, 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 Yadawase. The hard-working Vice President, His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Eche Nayura, Wabarabedu. The Sedia Amabofolo Anthony. You are about to and then another to no. A player Ghana Paya, the children by India. Wait me at Chocho. We been doing young car. It will be so to you. Because it's a Omepro. Yes, Ghana Paya, Abelia, His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, the Vice President of the Republic of Ghana, will be here for the shot of that. Yashomo Ojuha, no can shot again. Yegina Yadiachu Ebatriaro. Immediate pass presiding Bishop. Bishop Imadua Asante. One no Asante Bedia Tuono. That's a Ketua. Yadaneko Asantesa. One no Wako Yesusa. Ana Wako Asantesa. Yawanmu Ene Eyo. On the immediate pass presiding Bishop. Abamuso, Odijumapa. That's a Ketua. Peace has no a chairman. Apia Stadium, Yawakwamba. Yeniano, Yamudi Enye. Yeniano. Pia. Yes, sir. Yes, sir. It's a
kyerɛ bi a ama mo saa deɛ bɛyɛ de yɛmfa baako bi bɛsi ɔma wo twɛntwɛ ne ha ɛma yɛ yɛ maame mama Esther ne papa ne Offinso Manhene wabɛdu abɛso ɔtena de siedie ɛba yɛsrɛ mo mama Esther wobɔ adwom hello Chiu bie mu mare Moduru ba motumoduku babano moduru kwana no afuo mu kwana no ho moduru ebrana se kwana no ho a motumoduku homra mo babwa wa Bangladesh osa yiyi ni nyina faunesi si form
na oye gift a nyame dina che Ghana eti de meka kakra fa doctor on say obo adwuma na ni so atem na what you have to 2024 no e ku amata dia ta doctor na obi ati say 2024 and presidential I don't know what the television ka only na pepe if you been for say anfo and the tell you so what you
ama wo sam asante wo bebe. Omunsa afra so omna na dwempa no ofa bi ema wo mo enti prepre kese de Ghana mampani oni omaimu na media chire the hard working vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Achimai was meba penisi isaka obechai asana na nyachiriada Magba echesenye ampa we are bringing Ghana mampani media chire wone abemu mpanimfo aba bechia ene Dote-Yie na yensha semfri ketwa no ansade akwa kese no so Mr. Fred Owari Obaya 1000 Ghana cities na namba chame esimuswe na edumbra yewra ekwa akura wofama no wofa twasafie Offinso North MP one of the secretaries said you also and MC said you also Akanye 5,000 Ghana cities 5,000 Ghana cities Akanye Sikano 50 million Offinso municipal said you also Kanye almost buy 6,000 LP, DC, executives, said you move Canada, 6,000 Ghana cities, 6,000 Ghana
I can scano 60 million. 60 million. Nana Moje. Afendi and I do Cassana so. Sabrei, Gana Mampani, Excellency, Nana Ado, Dopa Akufu, Ado. One in a media, Excellency, the hard-working Vice President, Dr. Alhaji Mahmoud Baumia, and then I'm Bemwina, Senator Sukeni, and then I Dote-Yie. Gana Mampani say, what to be for the Chia, the media, no ma, no more solo copa, and Penny say, so many to a case of Busso, a year, no one wants idea, and they come here for a pese, no quota Conia say, natural, ye come at myself, who send me melody. Gana Mampani, and then a media train in a Bemu Empire, 50,000 Ghana cities, 50,000 Ghana cities. I can discount 500 million. 500 million. You're getting in a Mama. And your sister 2,000 Ghana cities. Sister 2,000 Ghana cities. I can discount 620 million. 620 million. Ghana Penny. Sidabi. Nana. Oyesia. Satire Amakai would look was said that about what they touched. That's right. Said, yeah, Benabani, and in a media chair, and in a Bemu penny for, and by a said the book I said, Benabani, and in a media chair, and I'm on plain way. Why you better tell us about me and my idea? I'm on plain way. That's your time. Yeah, anyway, it's a Kaba. Yeah.
sabre yo papa ba ko bua na man pese me na twetwe nkommo enti no ye frem papa Francisca the papa o se frem sen ye frem na je be ma fosu aje okay nti se na de na ma o de ba ha ye na ye na o baby ana de na de be pie ha oh nana de metere so anu masole ne Dote-Yie ayeye abomikusa me chese me hunu de menka kora me ka se muani nkwa wo ye twa ato a me de ba bie anana mia ne ba a me ne ba aye chese nana jije me se no wosi ji ahoho no enme yu me hunu de me hunu bi sada sayimfu nyina te se ono a ka ye nyina ka ho atoye okay enti na me bisa o se enti no apart from waiting what ba bibi sa wa Dote-Yie bi sa wo krom hada ana so ye kromani ana wo ye den oh Dote-Yie de makobia bi si ensutamia mi krom na yimu nyina na nana de ye adutwam meda organizers na se se no mu si ye no titiri Dr. Keke Sapon wa ya de pa so watimi atuni na si wo watimi ye na wotwe da kora no me baabi me be hwe mani tua no ye bibia sensu wasa toa so asa ye saade a me dia me gidi se saa nuoma o mu ye nyina no ahemfona ya ade nana hema so ya ade ne mpanimfo nyina ya ade Offinso traditional cancer ya ade ana Dr. Keke Sapon so meda na sepa yi na yeso numu kono ne de no to ya no wona kyerese ye anyim nana enti me pese me bisa o se enti hu ni se de ye ni kono kama kasambre kura se no mo si ahihye no kyerese be hwe ye vice president ba ni disuo kyerese opia de ne mara so kyerese we ye nhia problem ye o ye nhia kajagaji bia ye hu se obi ni we tweka bia aye din na ekoso na kyerese ya hye na na animonyam jese ya ya ade na nanso atitiri kuro no fe wa ya ade jese me kase do obaba bedie no won koso kura ma ne mro na na ade no so me de ka me ko sa emu ani nko no ene de wonye no kakraka ni ani nko sa na menim se do obeba no obeya abro so na menim se ba ko de obetimi aye ama na abro so na na ya ade wo de ko enso ne kra ensa meta akiri na bibia nya na kroma no so enfo mo ntoma pamfura na chese mpuntuo ma ha yufu no omni adwuma ye yempo obi a obetimi amma enkwala na adwuma titiri so be mo akọ school titiri so na kremoni na ka o si ala onim se nipa ba akọ de obetimi aye na nyankopon no abeyi no ama so obeyi na ama na aye okay ene na medase nyankopon hira pia na je be ma no enti no ahwefo momfa manini yechi sabre yegusu a yedi echi enti de bekoso bi yebesa mamaso ate e frem obapa Francisca
That's
Mame fa Mikey Emano. I know for when I did it all. Fama so FM make a cry. Papa Chawa, Fama so FM make a cry.
Enya no adofo Big J ni Big 2 TV yaba ye nana Wiafe Akenten otoso miensa Dote-Yie na se eba ye na ye tu sa o se di komo ba ku mienu miensa na etie adofo de ba ye no ade o moni so ade o mbehunu ye e wa ha ma me ye fra o say me this director ye ba e di ade pa na behu ye de mo behu ekunafo a do mo ne ma miensa to aso ekunafo miensa ene ensie mo me hu satanini edi na na ba die so le nyina ho me hu satanini edi kurani ba ko edi enim na minim amamere bi etisa na na Wiafe Akenten otoso miensa amamere mu ene me hu se kurani ba ne niema tanini edi ekai na hima piao hima fefe piao yo na hima fefe be twem awie eti wana mama obun wa hu wani so ade bebre openika se me mo akwa baba Big 2 TV me je oso esa ya from Big J number say don't worry if nana kwa me oso fodio akwa me oso fodio ene yaba ye nana Wiafe Akenten otoso miensa ene Dote-Yie ase ba o hwe a ene se na hu se ni ma esi koso na wa zo hwa se na se na tie ese agibensem because the papa busu abet won way na nimpo no etam ibusa asa akwose me na me head of security out of the council wow eji de na me pe no sabe na aba ana na edika meda wase because why are because be hu se bibia ese fata bia no akoso boko why are ya da nyame ase mame na ti say nyame adom na e fra o say From Ansela. Hey, ma musu fi promo ya. Yo, any am akwa baba Big 2 TV. Na anya bia eye no hu ni say. Eye we dey you snow. Dote-Yie mponi o. Enye easy. Na be yi kase ye. Hey. E be jinsemu. Papa. Na say wo hia bibia akoso amamra ni amane mu no. Bibia akoso kama say dey open. Kama amamra ni amane mu tie.
Offinso will be Offinso will be chess. Yes. A year no year at Dote-Yie a year papa. Okay. And to one point in a year no. Na year no. And ye emergency. What to say? And I'm here Monana Dote-Yie mu ye ya. Mu. And I said, "Dear, the most free." Oh, another Dote-Yie. Okay. Me the say see na me ba bedru ase. Okay. Do me wa going to be say na ba bedru te future na kono. Am renting na buy te future na kono die. Me suam ade pa. Future go be so because na enyema atwa agu no. Enya se wani. Enso ka kire. This Offinso wo enyema pa say youth na dey. Esua. Every year na we Dote-Yie a eye no krodwe mu a. Wo hu nyema say. I come up. My first time I met a year to see. Away from my any. Now we're crying. And you. So where Dote-Yie. I get an acquaint. Mujan and a company. And I think I end to see a bear to and the baby so cry. At the end of our what's your friend. Maybe I may see a baby. As I say, or never be a minimum. One back of some. And near my strong. Okay. I wore a year say. Okay. Ain't see my best year I did be. Ain't me catch me now for Mark. I said, we say Baumukuma. I am Omra. Because I say, I'm commander. I know better. And if you're coming and yes, and get one. That's what I said. Opening. Now, I be a Dote-Yie when you say. Say, a year Dote-Yie. Oh, you made to me into Senia. Ye be a near and then I come up. You said, I know why you don't want you crown sana. Walk room. Okay. And Nadia Mahon say, a year no ya pa, yes, I'm good to her. Let's say, okay, I'm money, money, a cost or no. A pepe. And I if we take good tin show. Pepe, senior. Fitted no, no, son, any say. Okay. I'm a cast a bear, being feared to do a community. Nana hima baku, we never nana ever do. Nana Yabadu. Okay. We somewhere 1950, about 52 and I be this. Yeah, we know. Ansana, Wahima, a quany man, woman never be so. Said they see a yen son, and they say, okay. Said they see no son, yeah. With your yen, dear, your pa, and I know who giants and walk. Martin, Mamma, your friend Big J, your friend say, a friend Antiagi, your friend Antiagi, and the man who said, and the Martin is you. And the chronic answer I say to I call. Let it Dote-Yie who say. You don't say any abre. I told you, I'm a severe. A soon one years, a crowd for soup. I will walk. Yeah, and now I say I will walk. Why, Yan Pessiaso. Then another man in you from Pessiaso. Your friends say, Yan Pessiaso. Wiafe Akenten. The terms in law. Yan Pessiaso. I want to make me Menana Viva. This out to what to be Pessiaso. Who are free. I can say, baby, before Canada, and Wiafe. Dear Rebecca, me back and I say, and to be Menana Viva, to be Pessiaso. What to be Pessiaso? Oh, wonderful. And now my Pessiaso. Okay. Nana so Nana Pagro. Edibetra wana. Openye kwa kumani ya sema somo wafana no ntindi ya meso medehia no utwa mu a tafa abesra me na me kwa ho na bekasa anya bia eye no unhu ni sei eye ne ma hu ni collect pa wa hu ni collect pa yo so wa hu ni collect dia dia se do si ba ye dia na fa free no okay me angasa no me fresh adwuma ye di kan ba ha ba gare se dia immigration for be ye no by contempt asaba aye na ye do na nantinu ya ko re hu wo fi asaba re asaba bi na nanti ye na ani abere okay cause ye de aye e man hin no okay yo enya no adofo no e ma kwa baba big 2 tv kasafoni we kwa akire bebre ya be hu na nanama hofefo omba Dote-Yie
mbese mbuso mo Dote-Yie on buy no enema pa on be hu ye na ye fra say e fra me na je wa akode na ufi kromo ya adaroma me firi Kumase na me bae na ho donti ene sompa a woni ya som ne ho donti no na ama ye nyina ya wa ha ai wadaroma na se unye kromani na se nana no ne ma pa bi a wa ye nti ene ma wo ha obetena akonwa so no ene dia wode ma akonwa ne sompa obesom asanteman ene nananom ene ho ekeka ho ne odo ne ahofama wonya de ma ye nyina ya hema afọ eti yeba ene da fom yi yenua ene da fom yi ye bibia ene da fom ni eti na ye ni abere pa so hwe akotade ehye a ma fili ka ya kire se ye wo ani biridam ha kire se ye ni da mojam ye ni atai kokowa ha ye ni abere se da bo si hu na hema ya o se da ni abere pa o hema fefe ye fra o se Patron de na nature nso fikromo ya Patron sientem sientem Offinso heye Ejempra Road. Okay yo nana now so Dote-Yie oba die pa na hu ye ba ya be hu ne ma bebre na me de me kra de me ka se mi wura prekopɛ no me sientem hene ono na tete Offinso hene ensa ase nyina na yonko pa no entimi de mi wura prekopɛ me ba prekopɛ na ye ba ye nso no Dote-Yie no aye kama ye ba ya be hu amanne enema kama ne dem e kire se wo hene kwa akura mpa bibia di ahenie akotene ewom enti ya be hu ne ma pa wa ha pa yo nana ase anya bia mu wura ko mu se musika mu wura ho asempai ese mu wura mo ye ne ma pa eboa mo e ka se kade wura ye ya de be kade na de be kai oh nana Offinso hene de na da roma enema bebre ne de be kai no de be kai ne pa ya muani nko ye ni program kese papa woja enipa fra mama so ne be gu Offinso enti ade a ye de be kai no ba ko pepa eno no de to so bio nso ohu nipa ha wo be si agi nipa fe so obesre ye mi ma me preko pe no obeba mo ntina na de ne nkai dum de eye bebre nana ima ho so se de me nua ne kan no a me wura ho yie wama wose agume ene me ba Offinso ha mani gi bebre na mpanimfo si ajebi wu ajebi ti ase se nana kwa nana hema wo ho enti menim se bibia ebe dida na kwan so pepepe se de me nua ne kan na hu ye ne a ani gi bia wode be hia ye no na ma wura fikura se wo firi baabie je se baabia ye baabia eti nana de ya hwera de pa ma me na ti say ayo papa yo na me hu se wa bo brack kama na obeye dey be chia nana obe chia nana obe hwe no say ye ne nati Offinso ana okwa akura nto se ba Offinso ebe boa se be ya o ma akwa no baby to se nyina ka bom ebe hwe na obaye no di amamre ne amane be na hu ya eye o nwa me ye de go mani so ma hu amamre bebre wa ha okay mani ache okay aboye ma ba so okay ye fa sa ne fa kete ye mani enyini ne da bia mo ye ho ban de ntima hwe ye mo o ma ya ade mu na we so high because no aboye ho ban okay o hwe ye okay to say nyina de nsuo no ebe hwe no ma me ye fra say Bacham the Grace na Dote-Yie no die na hu na hu ne ma bebre wa ha yesu ye kura tiri mu ya no gre Bacham oboa